Ano nata, ano yan? Iskaramosa na sa DCGV. Escaramuza, Istorya sa Kakanan, Mano-Mano Sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Maray na pagkahapon na po sa gabos na nakaantabay sa indang mga residensya. Agdaw na po katangon niya ni Lunes, petsa 17 na po ka Nobyembre 2025. Ano lamang tabian sa indong pinagkakabisihan dyan, balik eskwela na po itong mga estudyante sa mga pampublikong eskwelahan, pati na itong mga nasa pribado, pati na itong sa mga nagtatrabaho man sa gobyerno, pati na itong nasa private employees. Balik na po ngunya na pagkaldaw sa indang regular po na klase, asin trabaho po tabi ngunya na pagkahapon. And medyo nagtatagauran pa digdi sa tuyang palibot. Alagad tolerable naman. Magtaga ingat-ingat na lang po duman sa mga nagbabiyarahe digdi po sa tuyang palibot dahilan po padagos pa po ang pagbagsakan oran digdi po sa tuyang palibot. Ingat-ingat po duman sa mga nagmamaraneho kan sa inang mga vehikulo. Magsunod sa mga ipinagtalaan ng mga road signages at the same time ang mga polisiya man po na ipigpapautob kan sa tuyang gobyerno. Dakol pang mga road incidents ang mga nangyayari dito sa tuyang palibot. And dyan nga ni sa may parte ka na Barangay Mauyod, Legazpi City. Kasuhapon, igwa ki ipig post an konseho ka na barangay dyan. Nangangapudan, manungod po tabi sa identity man kan sarong driver nin pulang motorsiklo. Ang nabiktima niya sarong 11 years old na aking babayi and aksidente niya po ining na nabangga mantang suaki iyo po an naglalakaw duman sa nasabing barangay. Pero sigun sa mga otoridad, voluntaryo man da pong nag-surrender ining driver na ini kasuhapon kasubanggi dyan po tabi sa hepatura and nagkaigwa naman nin paghururon ito po tabi na pamilya kan biktima. At the same time po tabi itong driver man maringan ita nakaluwas man tulos itong suaki sa ospital matapos nagarahon po nga ni dyan matapos na mag-sustain nin lugad sa man iba-ibang parte kan sa iya po tabi inalawas. And dakol pa ang mga nagharapot manungod po tabi sa nagpapadagos na power restoration na update and report po tabi kan Albay Electric Cooperative. Igwaman po kinagtatabang digdi sa tuyang duwang kooperatiba. Hali po tabi yan sa Negros Oriental asin Oriental Mindoro. Dahil lang ta imagine halos kadaklan kan mga parte kan Pilipinas an igwa po unin piga kahampang na problema. Iga po baga dyan halos sunod-sunod na insidente ni na linog. Bako lang po pati simpleng linog ana nangyayari po dyan, kundi po itong mga makususog na paghiro po kandaga at the same time po itong halos sunod-sunod man na kalamidad na bagyo na namamatian tadigdi na nagiging rason para maka-experiensya po ang mga bako lang Bicolano kundi po ang mga Pilipino nin mahiwasan na pagbaha. And dakol pa nga po baga sa mga nagka-rehistrong mga death toll, itong sa mga nagkakagaradan, sa mga nakaka-experience o iga po nin mga injuries. Matapos po tabian pagtama kan pinunan kan bagyong Opong hanggang sa bagyong Uwan na halos sarong simana pa sa napuan nakakalihis. Dakol pang mga areas digdi sa probinsya kan Albay, anwara pa po nin supply nin kuryente, alagad po an asigurasyon man kan Aleco, iyo po an aantabayan maninda, pigigibuan man po ninda nin aksyon
tangay ni pong maibalik, ma-restore itong kuryente dahil ta saro iyan sa mga pangangaipos sa pang-uro alda. May mga areas po baga kita na halimbawa wala ngayanin na marahay na supply nin tubig. So may mga harong na kaipuhan magpadrill kuya June. Paano ka makakapagpasakat ki tubig kung wala po nin kuryente? And yun nga ni po, dakol kita may mga balik na sa trabaho. Ito nga ni pong mga ano baga, mga call center agent, itong mga nasa BPO. Masinga ni ibaga nasa katahawan kasagsagan ang kan bagyo, padagos pa puan sa indang pagtrabaho. And right after nang gadkan pagtama kan bagyo, padagos man po grabe kaya kay puhanin danin internet connection, pati na po ang supply nin kuryente. Sabi digdi sa datos po tabi kan Department of Social Welfare and Development Bicol, uminabot na daa po sa 7,909,186 na individual ang naapektaran po kan pagtama kan Super Typhoon Uwan. Sigon po yan sa Department of Social Welfare and Development. Sa pinakaultimong report na ibig paluwas kan DSWD Disaster Management Response, as of 6 a.m. kasubago tabi na pagkaaga, uminabot po o kaparehas ang nasabing mga personang iyan nin 2.2 milyon na pamilya. Haliman po tabi iyan sa 16 na mga rehiyon na tinamaan po kan kalamidad digdi po sa satuyang nasyon. And nasa 43,088 na pamilya o kumpesto po nin 150,102 na individual ang mantenido pong nasa evacuation centers, and nasa 158,559 na katao naman o kapareho po nin 43,790 na pamilya ang nasa luwas kan evacuation center o mas pinili po na para mientras na maki-star, makisakat po muna duman sa indang mga kapamilya. Mantang nagkukundukta pa po tabi ni na pag-recover man luway-luway. And sabi digdi, nasa 23,074 na mga harong ang mga nadistroso dahil sa bagyo, mantang nasa 244,252 naman ang partially damaged. Pero nga ni, maski nga ni Kuya Jun na ang harong mo partially damaged, dipisil man gararay na makabalik luway-luway. Dahilan po syempre apektado man kaiyan sa inda pong mga hanap buhay. Maraysa na kaiyan sa mga empleyado kan gobyerno Kuya Jun na igwa na lamang. Posibleng igwa na nabawasan na kan nakalihis po tabi na weekend an sa indang mga sweldo, at the same time an sa indang mga bonuses. Ayan and itong answer upang winan sa mga aktibidad na aantabayan, ini pong manungod sa protesta man po tabi dyan sa National Capital Region. Dakol-dakol na mga kapulisan taan padara po tabi sa nasabing area, tanganing masiguro man ang kaligtasan po kan gabos, pati na itong mga nagbabiyarahe dyan, at the same time mga nagsasabay po tabi sa nasabing aktibidad. Sa mga naghahapot man, ang mga national kay ang na bareta, managod po duman sa peace rally na ipigkondukta po tabi kan mga tugang tang nasa Iglesia ni Cristo. Ngunyan ikaduwang aldaw kan sa indang Rally for Transparency and a Better Democracy sa Carino Grandstand, kung saan po tabi nakalatag dyan ang mga kapulisanta. So digdingan ni sa Police Regional Office number 5, igwa na po ipigpadara duman kan mga nakalis pang aldaw na augmentation matanganing pagpadaraman po kan o pagdugang man sa pwersa po tabi sa nasabing rehiyon. Sabi nga ninailing ko kasubago sa live may press con kasubago su Legazpi PNP. Digdida ako ya dyan sa Legazpi PNP, igwanin mga drones na magtigagamit. So sarong may compatibility na dyan sa monitor kan Legazpi PNP.
pig-augment po muna sa may parte ka National Capital Region. Dahilan po saro ito sa mga pigbabantayan dahilan ta dakulang aktibidad po bagaan na gigibo dyan. And after magamit tuman, pwede na po yan gamiton digdi po sa syudad kan Legazpi. Iyan ang mga anunsyo, mga abiso, hali po dyan sa tuyang mga otoridad. And yun nga, padagos man po graray ang mga pangyari dito sa tuyang palibot, makalis po tabian pagtama kan bagyong uwan. And dakula so naging danyos sa lado po kan edukasyon. Ito po bagang sa mga eskwelahan tadigdi, mga classrooms, mga learning materials. Pero sa masunod na aldaw, petsa 21 kundi ako nasa sala. May big pa apod na pagtaripon na DepEd Bicol. And for sure, duman po ilalatag ni Regional Director Gilbert Sadsad. Ito man na datos. Kung pera po naging danyos kan bagyong uwan, hindi po sa tuyang mga eskwelahan, hindi sa tuyang palibot sa Bicol Region. Last time na ako, dyan lang ini sa SDO Legazpi, sarong probinsya lang ini, SDO Albay. Durod dakulaan na irerehistro po nidang danyos sa mga eskwelahan. Pinakadakol po kayan iyoan nasa 1st district. Dahilan po duman baga grabe so namatian malangan tasabikan Albay Electric Cooperative. Diyan po dakol-dakol itong mga nagkaturumbang mga poste, mga nagka-arapektara ng mga linya kan kuryente. Kaya may mga areas pa po dyan na dakol pa ang mga areas po dyan na wala nin supply nin kuryente. Kaya pigiing maninda. So augmentation hali sa Negros Oriental Electric Cooperative o ining Norreco. Yan po muna na pagkaaldaw dyan po sa Bakakay Albay. Sa munisipyo na sa pag-asesenda ka itong mga post, kaya itong mga linya kan na kuryente dahilan mas nga ni dyan kuya dun sa Pasaut. Ang mga wire po baga dyan, may mga nakabalandra pang mga dahon, batag, may nakasaklay pang mga naputol na sanganin na kahoy. Dahilan nga ni po, taday man basta-basta pwedeng putulon iyan. Halimbawa, ako ngayat sa diri ngayakan nakatangod. So, harong ko ngaya, nasa luwas ka iyan, may nagpagtangad ko, may nakabugtak pa po o may nakaulang pang mga sanga. Di man ako kaan pwedeng ako ang mag-initiate. Daw, gustuhon ko ng ako naan mag-clearing ka iyan. Lalo na po ngunyan ongoing itong power restoration. And halos dyan main line, kan pasisering po tabi sa nito, igwa na po nin kuryente. And saro yan sa mga abiso na ipigpapaluwas kan Aleco na dapat po kitang mga miyembros konsumidores i-consider na yan ang mga wire po dyan kan Albay Electric Cooperative. I-consider po yan na energized, tanganing maibitaran halimbawa, day taman tigahagan, may bigla baga kuya dyan na may puminakiaram dyan, nagputol kan mga nakasabloy na sanganin kahoy. Paano kung ang natapatan pa lang kato kuya dyan, live wire? Iyan sa mga pigi-iwasan taligi na wala nga nga kataki na irehistrong casualty ka nakalihis ngayang bagyo. Pero nga sa restoration, igwalugod nga dahil nga may nakiaram nga kan mga poste, mga linya kan kuryente di sa tuyang palibot. Makipag-coordinate man kamukaan, may mga barangay officials man po pagkakamukaan, itaraman nindo, i-chat si Kap, si Kagawad o kung sisa man po nakasakop dyan sa Indo, tanganing maipaabot man po yan sa concerned office. Tangani man po na masiguro man an sa indang kaligtasan po, mantang kitaan na nagahalat na makabalik ki 100% ito pong kuryente po sa satuyang lugar. And DTI man, padagos man po tabian, pigigibo po nindang monitoring man sa mga pamresyuhan, kay itong sa mga produkto na kaibahan duman sa ipigpautob na price freeze matapos nga ipatong deklarasyon kang state of national calamity.
na pigdeklarar po baga ni Presidente Bongbong Marcos kan mga nakalihis na semana. And sa mga pigbabantayan ninda, itong mga pamresyuhan man po kan itong mga constructional material. Dahil ang taon halimbawa, may nagka-arafektaran sa indang mga residensya. And siyempre, ang sarukan sa mga pangaipo, iyo po tabian, halimbawa, mabakal po ki plywood, mabakal ki pako, mabakal ki alambre. Pero maringan ni Kuya John, taligdi sa may parte kan ampangan kan Legazpi Public Market. Kan last week, igo ako dyan kitig bisitang susugo man ni VP Henry. May tigbisita ako dyan na hardware. Maringan ni po, tawara man sindaki na irehistrong paghiro man sa pamarasyuhan po tabi kan mga construction materials. Just in case, may mga nagkahiriling po kamong basta na sanang nagdugang nin presyo and sa iling nilo bako naman makatarungan. Pati na itong sa mga produkto po dyan na ipigpapabakal sa tuyang mga merkado. Pati na kung sa mga gulayon, pwede po nilang ipaabot yan sa Department of Agriculture. Tapos kung itong sa mga niyaon sa malls, pwede po kamo magpaabot kayan sa Department of Trade and Industry. It's either provincial office po iyan or sa regional offices, pwede po nilang ipaabot iyan. Ipadara po ang sa inyong mga mensahe sa indang official na mga Facebook pages. And tanganing masiguro man na na nakakasunod sinda sa presyo at the same time dai po ki a-approve siya kan pagkakataon na iningaya dakol ngay ang pangangaipo ngaya kainingon niya na pagkaaldaw kaya ngaya kaipuhan ta ngayang dugangan doblehon ngay ang presyo. Pwede po kamo kaan magreklamo and ipaabot ang sa inyong mga formal complaints sa satuyang mga otoridad dahil sindaman po kayan ang allowed po na magibunin magakanigong investigasyon asin magtao po nin penalidad once na mapatunayan na sinda po ang nakakapagkumiter nin violasyon. Maray na pagkaudto kay Sir Carl Joshua de Guzman, kay Sir Henry Asenjo, kay Sir Homer Realista Lola, kay Juan Borbor, kay Sir Brian Secretario, kay Yuan Veranda de Terra, and then kay Ma'am Ves Sayrita, nakaantabay po muna na pagkahapon, digdi po sa satuyang programa. Ingat-ingat po ang gabos na mga niyaon po dyan sa mga tinampo. And magsarabay-sabay gilayong kita sa aga po tayo. At sa kuyang kapartner po sa technical, si Kuya Jun Napoles sa IT, si Jerome Nico Martinez. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio, ang programang